Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'd. Jadi, alhamdulillah, kaki insyaallah pammulai aggurutta ri tujunna ayat-ayat tauhid. Pole ayat-ayatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna Akorangnge, iya mabbicarae ri tujunna appassewwangnge lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji, insyaallah, kaki bacai ayat per ayat yang mengenai, yang berkaitan dengan tauhid, bagaimana mengesakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ripammulai nasaba adanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna surah Az-Zariyat. Rimakkedanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jaji, makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Wa ma bettuanna de, khalaqtu upancajiwi. Wa ma khalaqtu majeppu de upancajiwi. Al jinna, jin, bangsa jingnge, wal insa, makkotopa naritu rupa tauwe, illa sangadinna, li serekkuammengngi, ya'buduni, pada engka manengngi massompa lao ri aleku. Ya, pada sangadinna serekkuammengngi pada engka manengngi massompa lao ri aleku. Jaji, narekko diperhatikangngi iye adanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma khalaqtu," majeppu de upancajiwi. Puang Allah Ta'ala narampewi ri tujunna appancajingengnge. Nasaba iyaro kaminang marajae maloppo ri sesena rupa tauwe, narekko riperingerangiwi, kalau kita ingatkan tentang nikmat yang paling besar, dan di antara nikmat yang paling besar itu adalah angengkangenna rupa tauwe, bettuanna adanya dia di muka bumi itu nikmat yang sangat besar. Ripatalinga makkeda, de upancajiko. Bettuanna engkako ri lepo'na iya lino, iya pancajiko, naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma khalaqtu," majeppu de upancaji. "Al jinna wal insa," bangsa jingnge makkotopa naritu rupa tauwe, sangadinna sarekkuammengngi massompa lao ri aleku. Mega aya narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri tujunna appancajingengnge. Kade Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ala, bettuanna ala pada ingerangngi, pada issengngi. Lahu, bettuanna Puang Allah Ta'ala mi. Ya, al-khalqu, punnai appancajingengnge. Bettuanna de gaga mappancaji sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji, iyewe aya'e ini menguatkan bahwa betul-betul tidak ada yang menciptakan kecuali Allah. Jaji narekko maringngerangngi, madeceng paringngeranganna iyaro rupa tauwe, de nulle lesse, dia tidak akan bisa bergeser dari ini. Makkeda iya anu appancajingenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga akkattaku napancaji Puang Allah Ta'ala? Liya'budun. Sangadinna engkaka massompa lao ri Puang Allah Subhanahu. Wal amru, makkotopa naritu apparentangengnge. Tama toi ri tujunna iyewe aya-ayae makkeda, tidak ada yang mengatur, degaga matoro sininna iyewe alangnge ri lepo'na lino, sangadinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sangadinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ayat ini, ya, menyadarkan, naparingngerangi iyaro rupa tauwe sarekkuammengngi engka massompa lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba mega tau de nissengngi akkatta appancajingenna. Narekko dissenni iyewe akkatta appancajingetta, majeppu engkani tu pancajiwi atau ke mengusahakan sininna iyaro ampe-ampeta, gau-gauta, warekkadata, ya, bahkan etto'na atitta, itu semuanya kita arahkan untuk beribadah kepada Allah. Massompa lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Surah Al-Baqarah ayat 29. Ya ayyuhan nas, eh sininna rupa tauwe. Ye, ini lebih jelas lagi. Eh sininna, nasaba mangobbi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bettuanna semua yang merasa sebagai manusia. Ya. Ya ayyuhan nas, u'budu, pada assompa manekko lao ri Puammu. Alladzi, ya, iyanaritu Puang khalaqakum, iya pura pancajingko, yang telah menciptakan kalian. Walladzina min qablikum, dan orang-orang sebelum kalian. Ini lebih jelas lagi, makkeda iyaro pappenyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkitaki lao ri aleta, kemudian makkitaki lao ri tomatoatta, orang-orang terdahulu, ya, majeppu pole ri appancajingenna maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narampai pangulutta Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu makkeda, naiya tungke-tungke aya ri lalenna akorangnge, narekko engkai makkeda u'budu atau kata ibadah, majeppu natampu toni tu appassewwang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi semua ayat yang menyebutkan tentang ibadah itu berarti tauhid. Nasaba de nessa pakkasiwiangnge ibadah sangadinna nasibawai appassewwang. Ya, jaji narekko engka to massempajang, de namagello appassewwanna lao ri Puang Allah Ta'ala, majeppu iyaro sempajanna gambara sempajangmi bawang. Ya, nasaba sibawapi pakkasiwiangnge sibawa passewwangnge lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De wedding massarang. Pada-pada narekko engka to massempajang, de gaga jenne'na, majeppu de nessa sempajanna. Ya. Tongengngi makkeda napigau'i sempajangnge, napigau'i puasae, napigau'i sininna pakkasiwiangnge, napigau'i perintana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nekia iyaro ritujunna appassiwanna lao ri Puang Allah Ta'ala masolangngi, majeppu masolang manengngi sininna pakkasiwianna. Nasaba makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "La in asyrakta," narekko engkako mappadua, "la yahbatanna amaluk," majeppu maruttung manenni tu sininna appalammu. Semua amal yang dilakukan itu akan runtuh. Jadi natampu'i adanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa," majeppu de upancaji mansajinge makkotopa naritu rupa tauwe sangadinna massompa lao ri aleku, bettuanna sangadinna engkaka nasompa sibawa napassiwa. Ya, beribadah kemudian disertai dengan tauhid. Sertai dengan tauhid. Nasaba kan sesa rupa tauwe yang menjadi perhatiannya, bagaimana dia memperbanyak ritujunna pakkasiwianna, sempajanna, sempajang parellunna, sempajang sunna'na, nala maneng. Baca-bacana pura massempajang. Kemudian puasa, puasa wajib, puasa sunnah. Makkedaki, tongengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkotopa naritu surona, engkai napparentang sininna yewe pakkasiwiangnge, ibadah yang semua ibadah. Nekia yang paling penting daripada itu, iyanaritu appassewwangnge lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, yaitu tauhid, bagaimana kita mengesahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tellu yewe aya'e, ya, ye mencaji perhatiatta lalenna yewe kesempatangnge, iyanaritu tentang al-khalq. Nasaba ini adalah nikmat yang paling besar, yaitu engkaki Puang Allah Ta'ala pancaji ri lipona ye lino. Ya. Masalah tu ko makkedai rupa tauwe, makkeda engka tau manu-anu dita matempo-tempo. Ya. Nappa engka tau makkeda, "Agami anu, na iyatu anu biasa mappakkue, seandainya naseng tenne iya bantui," dan seterusnya. Ya, majeppu degaga makkokkonye. Sama dengan ini. Jadi, bagaimanapun orang tingginya derajatnya di dunia, na siseng makkeda Puang Allah Ta'ala, seandainya de upancajiko, de maneng gaga itu. Tidak ada harta, tidak ada kedudukan, degaga jabatanna. Pokoknya, tidak ada semua nikmat yang dia banggakan selama ini dan saat ini, degaga narekko de napancaji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, napatalingaki Puang Allah Ta'ala. De, iyatu pancajiko, saya yang menciptakan kalian. Ya, saya yang menciptakan kalian. Narekko missenni makkeda iya pancajiko, isseng toni makkeda naiya akkatta upancajiko tu mennang, iyanaritu massompa lao ri aleku. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Nah, makkoni kapang narapi aggurutta yewe kesempatangnge, insyaallah kita akan lanjutkan ritujunna aya'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala laingnge, ya bicarangnge ritujunna appassewangnge lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamuare pada engkaki perhatikangngi aya-aya'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, nasaba iyewe penting ayat-ayat inti yang berkaitan dengan tauhid. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.